Үтүө күнүнэн күндү радионы истээччилэр, телевидение көрөөччүлэр бүгүн оптуорунньукка тэтим чааһын иһинэн байанай биэрии тахсар. Студияҕа режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов үлэлииллэр, Альберт Капрынов саҥарабын. Бары билэрбит курдук оттон бу ый алта, бу сыл алта ыйа түмүктэнэн эрэр. Куспут, хааспыт, ол иһигэр подсадной куһунан бултааһыммыт түмүктэммитэ уонча хонно. Лицензиялары дьон-сэргэ барыта туттарда, уопсай сааскы кус булт хаас үлэтин түмүгүн таһаарар кэмнэр кэллилэр. Онон сибээстээн бүгүн биһиги Росгвардия Саха сиринээҕи управлениетын СА лицензиятын уонна көҥүлү биэрэр киинин Дьокуускай куораттааҕы уонна Жатайдааҕы салаатын салайааччытын эбээһинэһин толорооччу полиция майора Сергей Васильевич Никитин ыҥырдыбыт. Үтүө күнүнэн, Сергей Васильевич. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр уонна радионы истээччилэр. Бары бэркэ диэн билэрбит курдук оттон Саха сирин нэһилиэнньэтин үс гыммыттан биирэ бу Дьокуускай куоракка олорор. Дьокуускай куоракка туохтааҕына сүрдээх элбэх булчут киһи баар, саалаах киһи баар, ким эрэ бултуур-алтыыр, ким эрэ кэллиэксийэҕэ диэн мунньар, ол гынан баран оттон хаама элбэх саа республикатын Дьокуускай куоракка түмүллэ сытарын биһи бэркэ билэбит. Онон анаан-минээн бу сааскы булт түмүгүнэн Дьокуускай куоракка Росгвардия үлэтэ хайдах барбытын саа сэби сааны хэбин дьиэ сылдьыы бирээдигэ хайдах тутуһуллубутун билээри эйиигин ыҥырдыбыт. Онон дьоттон кэпсэтиибитин саҕалыах. Ол оннуттан истээччилэргэ анаан эттэхпитинэ биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит 32 11 66 уонна 32 11 00 66 нүөмэрдэргэ эрийэҥҥит сэҥээрэр, сэргиир ыйытыыларгытын биэриҥ, саа туһунан буолара өйдөнөр. Оннуттан Сергей Васильевич хоруйдуоҕа диэн биһиги эрэнэбит. Дьэ, Сергей Васильевич, Дьокуускай куоракка уопсанан төһө элбэх саалаах киһи баарай? Ити информация кистэлэҥ дуу, кистэлэҥ буолбатах дуу? Оттон улахан кистэлэҥ буолбатах. Оттон бу Итачча эппитин курдук саамай бу элбэх саалаах киһи бу Дьокуускай куоракка баар. Сааны садаҕы туттааччылар, бултуу сэҥээрээччилэр бу Дьокуускай куораппытыгар элбэхтэр. Ол курдук биһи Дьокуускай куораппытыгар бу 16 531 хаалаах киһи баар. Кинилэргэ барыта уопсайа 403 562 саа баар. Оттон бул саата уонна бэйэни көмүскэнэр хааларыттан бааллар бу гладкоствольнай, нарезной уонна ити травматическай диэн арахсаллар үксүн олор бу хаалар бааллар так. Ото бу туох эбит ол аата саха сирин саха сиригэр сүүстэн тахха тыһыынча саа баар диэн буолааччы дии уонна быһа холоон сыыспат буоллахпын хэттэ уончаҕа уонча тыһыынча сааны бас билээччи баар. Ол олор оруобуна үс гыммыттан биирэ манна баар. Үс гыммыт бииртэн бу Дьокуускай куораккалар Урут элбэх этэ дуу, аҕыйах этэ дуу ти саалаах киһи ахсаана усанан элбиир дуу хайыыр дуу? Салах киһи ахсааныттан элбиир, ол курдук бу былырыын холобур уон аҕыс тыһыынча үс сүүс тоҕуһун биир киһи бар буоллаҕынан, быйыл бу уон аҕыс тыһыынча биэс сүүс отут биир киһи бар буолла. Ол аата бу балтараа сүүсчэ киһинэн элбээтэ. Дуо. Отон холобур аҕам хаастаах бу сааһырбыт дьон бултаан бүттүбүт диэн аҕалан иһин биир туттарар буоллахтара дуу эбэтэр оннук нэһилиэстибэнэн хаалан иһэр эбитэ дуу. Оттон бу үксүн оттон туттарааччылар да бааллар, нэһилиэстибэнэн хааллараччылар бааллар. Онтон бу билигин сыанабыт араан бу уонна хокомут уларыйан бастакы ылар киһи туох икки уостааҕы ылар дии биир эбэтэр икки уостааҕы без магазинов и барабан диэн ылар. Ол курдук бу кырдьаҕас өттүлэригэр аҕамаастаах дьоннорго үксүлэригэр онно хаалар бааллар. Ол курдук ол хааларын сиэннэригэр, оҕолоругар ити биэрэллэрэ элбэх үксээтэ диэххэ Бу Саха сирэ Уһук Илиҥҥэ хаама элбэх саалаах эптээх регион дииллэрэ чахчы да? Оттон бу Дальний Восток өттүнэн көрдөххө оннук аһа элбэх бу Саха сиригэр. Оттон былыр-былыргаттан олорон кэлбит үгэс буоллай булду эҥэрэн. Оттон өбүгэлэрбит таһаҕаттан бары оттон тон сүүрэр көтөр буоллар аҕаларын хааларын эһэлэрин хааларын төрүттэрин кытта дьаннаттан булт абылаҥар ыллараннарыттан улаатан үксээн кэллэхпит бу ядерыттан бу олордохпут Хэбит ити наһаа үчүгэй эттин дии бу эһэлэртэн аҕалартан Жордан уол оҕо сүүрэр көтөр буола даҕаны бу сааны туппутунан бу билигин оҕо оҕо уопсайынан хас сааһыттан хааны тутуохтааҕый тутары көҥүллэнэрий Хокуҥҥа оҕо сааны тутарар көҥүллэр диэн суох. Аха. Ну аҕаттан аҕатын кытта дьон оту көрөн истэн аттан. Аттыыр дьадьарын биир да хокон баппат. Аҕатын кытта бу аттыыр олорон Сэһэккэ олорон сэһэккэ олорон бул табыгар абылаҥар ыллараныттан. Ону ону биир да хокон баппат. Отон арай маннык буоллун. Чимме холобур 14-15 таах уолуобун саанын ыттара үөрэтиэхпин баҕарабын уонна айылҕаҕа тахсаммын саанын ыттарабын. Чэ кус кэмигэр. Сэһэккэ бар итинник буоллаҕына мен сокуону киһэр буоллаҕым дии. Улаата кэһаанайым биир. Итинникки мен холобур туох миэрэҕэ тардыллыахпын сөбүй? Оттон иннэ буоллаҕынан туох бар административный туох бар хааччахтаһан бар незаконная передача вношения ну туох оружие диэн то бу административный кодекса сүүрбаҕас точка төрт диэн статьята бар онно эй сүүрбэ точка аҕыс часть четвертая диэн бар нарушение правил передачи оружия диэн бар ыстараба 5 тыһыынчаттан 2 тыһыынчаҕа диэри. Ото саам былдьанар ду? Саам былдьанар? Саахын кэньэ былдьыллар. Саам былдьанар. Онон ол кэнтэн ону буоллаҕынан туох ыстаракын төрөөбүтүн кэннэ эбии административный бу саа хааччахтаан өттүнэн уонна эбии атын нарушение суох буоллаҕына түттэрилэх Түттэрилэх. Ол эбэһэт бодьанан утилизация конфискация бара диэн буолбатах. Тугу мигин ыстааһа мигин хотуллан хаалбат. Оттон ыстаас буоллаҕынан разрешениең көҥүлүн уопсайынан быһыннаҕынан биирдэ хотуллар. Сөп сөп. Отон дьиҥэр иһи көрөн турбатаххытына ыппатах буоллахпына тиһин киһи диэн сөп ыппат диэн. Көр көтө биллэн турар ол көҥүллэммэт гынан бар ити. Тэмин ол окон тугу диирин эркэши. Окон тугу диирин этэҕин буоллаҕа дии. Сөп эргибэ сиэсин. Бу ылбыт алта ийэ түмүктэрэ чугаһаата иһи 5 ыйдааҕы оттон түмүгү тутан олороҕут. Бу сааны харайыыга дьиигэ дьиигэ туох да үрдээх элбэх профилактика үлэтэ барарын билэбит. Дьэ бу 5 ыйга туох үлэни хамнаһы ыыттыгыт, төһө элбэх киһини бирибэккэлээтигит, төһө элбэх саа тутулунна былдьанна диэн. Так, вот бу 5 ый түмүгүнэн биһи бу оттон ыйай көрүп түмүк таһаарабыт, онтон бу 5 ый түгэнинэн уопсайынан туох 600 чордон аҕыссааны туохха ыллыбыт быстах кэмгэ бэйэбитигэр ол былдьааһынньым буолбатах оттон бэйэбит тугунан временное изъятие диэн буолар буоллаайы онтон буолланан уонна туохха уонна 410 административный туох протокол оҥордубут бу именно саа сокуонун кэһээн өттүнэн туох оҥорбут дьоннору былырыын кэми холоотохо холоор буоллар былырыын баччаларга 319 административный протокол оҥорбут буоллахпытын билигин 410 алаата аттан атта кыратык элбээбит аха уонна бу саа ылааһын өттүнэн эмиэ былырыын буоллаҕына 572 этэ биир 600 чордан аҕыс Оттон ити сааны туох эбэһээт буруй кэһэ буолбатах дьоннор буоллаҕынан ити наадыйбат ааларын эмиэ туттараллар. Туохха билигин анал байыаннай дьыалаҕа сылдьар буола турар онно эмиэ сааларын туттараллара үгэс. Уонна то билигин медхамыһыйа даҕаны гырата усанаһа ирдэбилин хокуон ирдэбилэ халтан ылай буолла ыры турар. Ол иһин кыдьаас бултаабат өттө уостанантан эдэрдэр да бааллар бу хааны таах ылан кээһэммит биһи ханаада табахчан туттараллар эмиэ үксээтэ. Оннук дьоннор эмиэ бааллар дии. Оннуктар да эмиэ бааллар тан айахтар эрэ бааллар. Дуо. Отон холобур туох диэн баар балааччы били араас буруйу оҥорон баран туох баҕарар буруй буолуон сөп. Баҕар административнай да дьыала буоллун, баҕар холуобунай буоллун, баҕар тяжкай да били ыарахатар да буруй оҥорбут дьоннор бэйэлэринэн кэлэн билинэр түгэннэрэ баар буолааччы дии. Ити курдук сааны хэби кытта сыһыаннаах ити курдук кэлэн билиммит дьоннор бааллар дохолор мин кус кус көҥүллэммэт кэмигэр саалаах дьаммын бултаатым игин диэби курдук туттарар дьоннор. Оннук дьоннор Баҕар биир эмитэ практикар оннук баара битэ дуһуоҕа битэ ду. Отон тарбахха баттана биир эмит баар буолар бу кыдьыкка алҕаска туох тем буолар сааларын көҥүлүн ити хаалларын кээһиннэр бу оҕо инспекторга тутуллубут бу биир быйыл киһи кэлэ Онтон ол разрешениетын биһигиттэн временно ылбыппыт. Хаатын эмиэ уже окот инспектордар ылбыттар этэ, ону мана миэхэ туох буолар диэн кэрэ вопроска. Оттон ону хокуонан тугу диилэн хайатахпыт эппиэккэ тардылыннаҕа дии. Онон билигин хаатын биһиэхэ туттарбыта. Ол биир киһи быйыл баар этэ. А так он а так хайыылар охот инспектордар протокол оҥордохторуна биһиэхэ иһин биир аҕай-аҕай буола-буола биһиэхэ тугу ыталлар список привлеченных диэн ыталлар. Бу манна биир тардыннар. Бу дьон уну бэйэҕит өттүгүтүнэн бу закон об оружии өттүнэн мир ыларгытыгар диэн. Бу 600 аҕыс изъятие кэллэ диэтин дии быстах кэмнээх изъятие бу сүрүннээн тугу кэспит туох сокуону туох быраабыланы кэспит дьон киинэ буоларый? Бу сүрүннээн туох үксүтэ туох туох итирик туруктаах сылдьан уонна итирик туруктаах сылдьан массыына олороннор ити ол ити уопсайынан ити по линии ГАИ элбэхтик уһуктаххалар били сокуону кэһиннэр уонна ити уголовнай дьыала эппиэккэ тардыллыбыт дьоннор хаалара буолар уонна той үксэ уонна туох ити бэлэрэ били добровольно эргэ хааларын туттараллар туттараллар буоллар уонна ити икки иккитэ туохха эппиэтинэскэ тардыллыбыт дьоннор диэн бааллар холобур буоллаҕынан ити пропискаларын уларыталлар уонна буоллаҕынан оверма били хаҥа хайабаттар биһиэхэ икки нэдиэлэнэн разрешениеларын переформинг ныхтаахтара буоллаҕа дии Ол өттүнэн тардыллар уонна буоллаҕынан хайыылар эмиэ за туох паспордарын ити алдьатан бараннар иин дии алҕаска туохха ити паспортнай отдел инспектордарыгар протокол оҥоһуллар 19.5 15 диэн Ол өттүнэн уонна автотранспортнай средстволарын ити массыына атылаһан бараннар вовремя учуокка турбатахтарынан оннук икки нарушение бар буоллаҕынан эмиэ сааларын биһиги ылабыт уонна сааларын көҥүлүн болдьоҕун биһи эмиэ быһабыт диэн. Итинниктэр ити основной туохтар хаалара ол дьоннор хаалара ити. Оттон ити холобур личное делоҕар оннук пометка киирдэҕинэ ол хаһан эмитэ хотуллар дуу эбэтэр Мен холобур чэбэм холобурбун кэпсиим. Мин уон сыл анараа түгэр уонча сыл анараа түгэр пропискабын уларытарбар умнан биэн тиийбэтэҕим. Отун атын кыһалҕа элбэх этэ буолла диэбиккэ дылы. О аҕай хон хойутаан тиийбитим. Онно боллаан туох хорулуннаҕа дии протокол толоруллубута. Херэтии бэриллибитэ. Улахан киһи буолбатах хата хачча хата ыстыраап төлөөбөтөҕүм диэххэ. Ити итинник тугум мин дьыалабар тиһиллэн онно барыта көстө сылдьар буолур дебетер хотуллан хаалар. Көстөр сылдьар сылдьар хэп ол эрээри бу административнай тугуттан эппиэтинэһиттэн тутулуктаах. Тоҕо диэтэххэ көннөрү ити паспорт иҥин өттүнэн уонна ити ол массыынаны ыйын вовремя туруорбатах өттүнэн ити биһиги өттүн мин даже нарушение баллар диити просроченное разрешение диэн протокол оҥоробут дии ититтэн биир сыл кэннэ ити ааһар уруога биир сыл биир сыл кэннэ кэлэн ити сааҕан ылыаххын сөп. Онтон буоллаан ити административные туох диэннэр бар правонарушение с предмашащей административный арест диэн бар Бу адам арест тахса тиэлэр холобур ити күлүкээннээһин даҕаны туохха итирик туруктаах дьааһыгын хитилэр киэннэрэ икки сыл буолар холобур. Хааларын көҥүлү мудьатахтарын икки сылынан. Икки сылынан биирдэ ол административкалар аһаталлар. Сөп. Оччо мен билин суобаһым дууһам ыраас киһи. Эн дууһам ыраас. Мин дууһам ыраас диэбиккэ. Сөп. Ититтэн туох туһунан суут сокуон туһунан да маннык диэн баар. Бу хаас булан социальнай хитимнэргэ туох диэн сурахтар тарҕаммыта булчуттар дэббэ аймаммыттар. Өскөтүн мин бултуу сирбэр тиийэн баран аргыспит буоллахпына мин саам барыта бүтүннүү былдьанар ыстааһын барыта хотуллар диэн. Ити төһө олохтооҕуй? Ити олохтоох итиннэ итинник өскөтүн хиндер никиндер буолан тутулуннаххынан эйе 2.8 часть 4.1 диэн административное правонарушение барап. Именно ношение огнестрельного гражданского оружия в состоянии АО диэн. Итинтик буоллаҕынан эмиэ адим арестах Онно буоллаҕына эмиэ ити лишение права на охоту буолар. Это на охоту буолбатах именно право ношения оружия буолар ити. Ити статьяны суут быһаарар. Саҕан кини конфискациялан эп, эбэтэр буоллаҕынан көннөрү штрафына хаалларан эптин. Ол ата аргыйан баран лора туруктаах көҥүллэммэт. Ну буоллаҕынан этэн Итиннэ холобур ити быһыгар эмиэ туох нуччалар таха мин нюанстардаах быһалаах. Мин аргыйан олорбун иһи холобур хыттаан Киһи билэс хыттаан билиэн сөп дии холобур. Ол гынан баран киһи ханнык эрэ аргы ыһытыгар майгынныыр чэ эмп испит буолуон сөп дуу, баҕар быыппах испит буолуон сөп. Итинникке ти алкотестер баар буолуохтаах туох хайта быһаараллар. Итинни алкотестер баар, шеф. Именно он того киһин киһи дакаастаабат. Именно кини подтвержденный медосвидетельствие ас буолуохтаах. Онто суох буоллаҕынан киһи киһин дакаастаабат. Уустук дии. Уустук. Сөп, сөп. Биһиэхэ истээччибит кыттар, Сергей. Наушникпытын кэтэбит. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбаан Турантаев. Санааларбын байанайга этиим эрэ. Бастакытынан. Өскөтө поставной куһунан Хаардаахтан саҕалаан ити муус устар сүбэ бииртэн саҕалаан бэс ыйын уонугар дылы бултааһыннара дьиҥинэн ыллахха төрдүттэн сыыһа эбит Тоҕо диэ? Бу дьиҥнээх бултааччыларын уонча хонук бултааччыларын быйыл холоро кустан мэлийдилэр Бастабынай кустаахтарын кустарын соһо дьоннорун төһө баҕарар Бултааннар, ханнык баҕара билиҥҥэ бултааннар ити куһу дэлби кыйдаан кээстилэр диэн балаһанньа үөскээн кэллэ. Ону тоҕо даҕаны киһинэ бу булт сокуона диэн айас төрдүттэн сиикэйэ норуот бу холоро көҥүл сылдьар дьоҥҥо бу холор биһи боростуой норуот көҥүл дьон буоллаахпыт дии. Онно айас төрүт сөбө суох байанай бу холоро бу дьон бултааһыныгар төрүт сыыһа сокуон тахсыбытын көрөн олорон, биир да киһи санаатын күүскэ хаһыатынан уонна информацияны төрүт төрүт эппэтэ. Үсүһүнэн, бу маннык балаһыанньаларга киһи быраабын көмүскээччилэр уһуктуохтаах этилэр. Кинилэр дьон быраабын үөскэтэргэ, дьэ бу бултааһыҥҥа араас этэр ньымаларгытыгар оҕолору байанайга уһуйуу иһин диэн өйдөбүллэргэ ким даҕаны күүскэ бу массовай информацияны радионан үрдүнэн үрүмэлээн эттилэр Ити төрүт төрдүттэн сыһа төрдүһүнэн биһиги депутаттарбыт Госдума депутаттара этте массовай информацияҕа тахсаннар бу нэһилиэнньэни кытта байанай диэн балаһыанньаҕа олору бу биһи санаабытын биһи свободнай көҥүл государство олорбут мэктиэтигэр ити тоҕо үлэлээбэттэр иһэттэ. Олор иһи правоохранительный органнар иһин эмиэ кыттыһыахтаах этэ. И тутар балаһыанньа диэн буолуохтаах. Бу санаан көрөнө көлүччэҕэ олорор киһи атын көлүччэҕэ баран бултаабат этэ. Ол төрүт төрдүттэ сыһа дьыалалары тархаталларын бэккэ диэн билэн олороҥут государственный органнарга тиэрдибэккит. Тоҕо иннигий? Иэн алыгы. Сөп. Иван Лаврентьевич түөрт пууннаах ыйытыыны биэрдэ. Онтон арааһа эйиэхэ сыһыаннааҕа бүтэһик ыйытыы быһыылаах. Тойонхана бастакы иккис уонна үһүс диэн бу подсадной кус булт сокуона уонна киһи быраабын ити араҥаччылыыр уорганнар тустарынан ити булт департамент үлэһитэ биэриибит иккис түһүмэҕэр кэлиэҕэ баар буолуоҕа киниттэн туспа итини киһи чопчулаан ыйытыан сөп оттон буллаҕына бу уопсай булт сокуоннара оҥоһуллалларыгар уопсай бу сааһаппык ону иһиги кыттыһаҕыт тоҕонор Росгвардия Бул сокуон оҥоһулларыгар Росгвардия кыттыспат. Кыттыспат. Кинилэр бэйэлэрэ туспа отон курьерскай органнаах буоллахтара е. Кинилэр Росгвардияттан хайа Ну, били хокону хайдах хааны саадаҕай дьаһалларыгар бу биһиги хокоммутугар эмиэ олоҕурдан эмиэ хайыллар. Именно бу хаар өттүнэн. Бу туохха бунжаха бу кастуурны хаажым оннук эрэ кинилэр арый кырат кэптибэһиннэрэлэр уонна атака кыттыһыннар баттар биэҕэ. Ити федеральный таһымнаах холобур бул туох саана хэбит дьиһи федеральный сокуоҥҥа тубаҕай халтан бэттэн хаан баҕулар ии киирдэ. Итиннэ холобур регионнар хайда кыттыһаллар дуу битер ити хайдах быһыылаахтык оҥоһулларый? Анта федеральный кииҥҥэ бигэргэтэллэр дуу барыта? Бартын федеральный киргиби кетеллер биргэтеллер. Онтон буоллаҕынан бу кинилэр федеральный бу бүтэһик кытта бу уларыы кирбитэ. Онно буоллаҕынан туох диэн Оттон бу туоха хоту дойду норуоттарын учуоттаатылар. Үскэтин буоллаҕына бу госпошлина бу туох үрдээтэ бу бастакы бастакы туохтан январьтан бу 362 федеральный закон диэн киирдэ. Онно буоллаҕынан ол федеральный законунан госпошлина туга лишение холобур 5 тыһыынча буолла. Онтон бу разрешение буоллаҕына 1 тыһыынча буолла. Но манна буоллаҕына кини тугу киллэримэр да бу хотугу норуоттары төрүт хотугу норуоттары. кинилэри учитывайдаата диэххэ Чэпчэтэргэ диэ. Аха, чэпчэтэргэ онтон буоллаҕынан туох Эргэ Васильевич, хайыахха биһи билин кыртык тохтобул кэнниттэн маны халгы кэпсэтиэхпит. Байанай биирииһинэн биһиги сааһып туһунан кэпсэтэ олоробут, онон биһиэхэ бу Дьокуускай куораттааҕы Жатайдааҕы халаата халааччы тэбэһинэн толорооччу полиция майора Сергей Васильевич Никитин кэлэн ыалдьыттыы олорор. Бу саа лицензиятын көҥүлүн биэрэр киин халаяччы тэбэһинэн толорооччу. Угуйукка тохтуохпут эрэннэ биһигиттэн тугу ыйыппыппыт дии бу госпошлина үрдээһинин туһунан ити уһатарга сааны сааҕын уһатар буоллаххына биир сааһын биир тыһыынчаны төлүүгүн онтон хаҥалар буоллаххына биэс тыһыынчаны диэн ол гынан баран бу хотугу айах сааннаах норуоттарга эн чэпчэтии баар диэн кэпсээн испитин итини халгы хитэрэн биэрэрэ. Ол курдук буоллаҕынан туох диэн 536 распоряжение правительства Республики Саха Якутия марап ол икки алталаах көсөллуута ол курдук бу Саха сиригэр бис норуот бар бу долгааннар чукчалар эбиннэр уонна эбинкидер эбинкилер диэ уонна бу кирдер кинилэр искөтүн бу именно бу туох куоракка олорор буоллахтарын кини кыыллар скидка оҥоһуллубат да Онтон үскүтүн буоллаҕына скидкалар туһар кинилэр буолла именно бу местах традиционного проживания буолар образа жизни именно бу бу буоллаҕына өссө перечень бар бу постоянное преимущество именно ханнык нэһилик оройуон нэһилик оройуоҥҥа маннык нэһиликтэр бааллар диэн холобур буоллаҕынан Кэбээйигэ иммаллар но Кэбээйи барыта киирбэт именно бу нэһиликтэринэн диэн киирэллэр. Холобур Кэбээйи Сэбээнигэр Сэбээнигэр диин оннулар буолуохтаах уонна бу именно бу табаһытынан дьарыктанан именно ону олоро буолуохтаах. Уонна ол документнаах буолуохтаах. Мин чукчабын ду, мин долгааммын ду, эбэҥкибин диэн баран хараада киирэммин. Чэпчэтии көрдөөбөппүн. Онно чэпчэтии көрдөөбөк. Именно бу сыала хоруга диэн именно ото туох бу дьиҥнээхтии бу онон дьарыктанар дьону өйөөһүн диэн курдук буолар буоллаҕа. Дьэ эһиги миэхэ звонок кэллэ. Наушникпытын кэтиэххэ Алло. Алло. Үтүө күннэн. Майаны бирида. Истэбит дороба. Мин биир ыйытыылаахпын дорооболор. Холобура киһи доруобуйатын доруобуйатынан бултаан бүппүт буоллаҕына эһэп саатын туттарыан баҕарар, ол гынан баран ол хаата разрешениетын туга срога просроченнай уонна докумуону нотариальнай буолан туттарардаҕына бу киһи хайдах эппиэккэ тардыллар дуо эбэтэр ыраазылаллар дуо? Сөп ыйытыгын өйдөөтүбүт. Дьэ Сергей Васильевич. Өскөтүн бу киниэ просроченный оттон ол киниэ буоллаҕынан урут дөкүмүннээх буоллаҕынан дии туох син биир любой оройуоҥҥа Росгвардия филиала бар. Онно кинилэр буоллаҕынан бу уопсай российскай база баар бары отделларга барара баар дии. Оны кини киирэн көрүөҕэ ол документы үһүппүттэн оттон куттармаҥ өскөтүн эһиги бу ааҕытын көннөрү бу утилизация туттара буоллаххытынан туох административнай ответственностька тардыллыбаккыт утилизация көннөрү утилизация туттара буоллаххытын бу бэйэҕит бу манна бу мин өйдөннүм бу буруйу кэһэм ну киһи дьүүт эппинин бэйэҕит хайатахынан тутарбаккыт административный ответственностька тардыллыбаккыт. Онтон уһаттарабын диир буоллаҕына дьон уһаттарабын диир буоллаххына конечно административный ответственность көрүллэр. Уонна бу ханнык хааны бу нарезса эҥин эбит буоллаҕынан холобур нарезсаны кыайан уже уһаппаккыт. Аны туран туох буоллаҕа дии? Стаж владения быһыллар. Аны оннук сааны туттарбакка дьиэҕэ холобур кистии ытыыран түбэстэханан тугайан дьэ чахчы ыарахан холуобунай пескэ тардыллыы буолара буолду. 2.10 административная ответственность туох бар. Онно бу биһи суутка ыытабыт ону. Бу доруобуйа хааччахтаах дьон диэн этэн аһарда дии. Бу доруобуйа ханнык доруобуйа хааччахтаах манна ханнык дьоннорго саалаллара көҥүллэммэтэ холобур чэ баҕар систематический аргыһыт туу баҕар өй өй били кэһэллиитэ баар дуу баҕар уҥуох сүһүөх дуу баҕар харах көс дуу уосанан туохха хааччахтар баалларый? Ото бу туох диэн бар Бу 1 марта 2022 сыллаахха хаҥа бу федеральный закон об оружии хаҥа туох киллэрбитэ уларытыы закон об оружии онно буоллаҕынан 6.1 диэн статья биэрбитэ онно буоллаҕынан именно Бу хааччахтааҕын именно бу туох диэн барар бу именно бу туохтар баһарылар ну министерство здравоохранения үлэһиттэр баһарылар бу кинилэргэ тугуттан бу ханнык перечень онно бар кинилэргэ бар кинилэргэ бар кинилэр буоллан просто биһи буолланан хайылар справка берилер ди гражданинга туох противопоказаний для владения оружием нет диэн медицинский диэн оннук ырыталар биһиэхэ ол тугуттан биһиэхэ баһарбаттар ол кинилэргэ бэлэри бар ол переченнэрэ ханнык көрүҥҥэ туга дьэр буоллаҕынан бу оннук үлэһиттерин ыран туспа кэпсэтиэххэ баар эбит онну буоллаан ол форма 002 уонна 003 диэн справка берэллэр ол туох 002 диэн именно уопсай көрүҥэ 003 диэн буолла психоневрологический диспансер киэнэ Сөп, биһиэхэ өссө биир истээччи кыттыар, истиэххэ. О, дорабылым. Дорабо. Миэхэ маннык вопрос уруккаттан долгутарыттан. Бу ити хокон киирбит чоколлаах хааны массылаах тиэһиллэхтаахын иһин диэн. Ото мин атынан эрэ бултуур киһибинэ. Кус болун туох буоллун, онун кустуур этим оттон. Ити хокон такыаттан кыайын оннугуна кустаапын. Билигин бултуубун күһүн иһин ити саарбаҕа айын. Онно эмиэ саалаах илэр буолаам дии, ыттаах атынан. Онно ити хайдах иллэһиллэбиний? Чохуолга угаһыттаххына ити куһаҕан быһыылааҕа тигин буоллаҕына абааһы көрөн ойуу сыбар быһыынан барар буоллахха эмиэ куһаҕан эптэ. Уонна сүгэ иһиллэр киһи хаһан баар туохха баар түбэһиэн сөп буолла. Суол устун хөллүө буолла биһи үрэх баһынан игин. Ити сокуон иннэ хайда быһаарар ити суолу туоруйан куттана куттана туо хими сүгэһиллэ хайдах тыгыммыт атым куһаҕан быһыылаах. Дьэ бу чахчы интириэһинэй иити кэллиэ. Ону ити уруккаттан долгутар ити вопрос ити ким да ханаа барат малаах энere дьону токкуйдуубут. Оттон онтон бултаба кустаабат туолум. Сөп. Өйдөннө. Чахчы интэриэһинэй ити. Бу ат буоллаҕына механический транспортное средство буолбатах этэ. Кирпэт. Аны гужевой транспорт буоларду буолбат тугунан баран аттаах киһи хайдах дьаһайдьыахтааҕый? Оттон манна бу бу курдук эмиэ биир кыһалҕалаах киһи буһаастан түбэһэ Уоллаҕынан туоханан атынан илдьаһан транспортировка киирбэт диэн бу мировой судка хаһан эрэ это быйыл ыыппыт онно ол кини транспортирование киирбэт ношение курдук киирэр но кини атынан илдьэ буоллаҕына оттон сүгэ сылдьар эмиэ чехоллаах ол онтон буоллаан чехола суох буолла атынан сылдьар буоллаата иһин биир нарушение буолар хайдах да гынар кыахпытох иһин биир бу чехола суох акка дьадьаан иһин биир туох нарушение Хархнашение диэн буолар. Ол аата акка төргүүлэнэ сылдьара көҥүллэммэт. Оттон бу чехоллаах буолуохтаах. Һин биир чехоллаах. Чехоллаах буолуохтаах. В любом случае чехоллаах буолуохтаах. Бултуур сиргэ тиийэн баран ити бултуур бириэмэҕитигэр ол аата ити отто бу сатыы киирэн холобур бит ити мас көтөрдүү киирэн буолларан эбэтэр ити дугдаҕа буоллун дугдаҕа киирэн баран биирдэ бу хааҕатын чохолгутуттан хостоккотун эп уонна буоллаҕына ити ботуруҥутун ииттэн уже олороккотун эп бултуур сиргэ киирэн баран буоллаҕа дии. Чэ, холобур, куһу хатыы кэрийэн бултуур хокуонунан бобуллааҕын биһиги бары билэбит. Ол аатайан холобур кустуу барар буоллаххына хайаан даҕаны саан чехоллаах буолуохтаах, оны сэһээккэҕин ду, дурдаҕын ду киирдэххинэ биирдэрэ чехола ылыллыахтаах. Онтон буоллаҕына мин ытынан үрдэрэн тайаҕы бултуур буоллахпына, эһэни бултуур буоллахпына уонна бултуу сылдьар буоллахпына, чехолу илдьэ сүгэн олоруохпун сөп. Тугу тайах бириэмэтигэр да? Тайах бириэмэтигэр. Тайах бириэмэтигэр буоллаҕына эн ити тыаҕа айанныгын дьыала атынан атынан айанныгы иһин чехоллаах буолуохтаах. Онтон бу ытыҥ үрэн иһиттиҥ даҕаны бу уже оттон бу бултаары гынным диир буоллаххына уже онно уже чехолтан хостуоххуна эп буоллаҕа дии. Сөп, оччоҕуна ити ити вопрос өйдөннө. Биһиэхэ өссө биир истээччибит кыттыһар диэтилэр. Алло. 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 Истэбит. Алло. Алло, дорооболоруҥ. Дорообо, истэбит. Аа, дьэ бу үчүгэй эр дьоҥҥо аналлаах передача тахсыбытынан иккиэҥҥитин эҕэрдэлиибин. Сөп. Аа, уонна мин маннык вопростаахпын. Дьэрэ, ыйыт эрэ. Ээ, туох ити мин бэйэм алтуоммун ааспыт киһибин. Ээ, ону буоллаҕына саҥаран иһэбин да? Саҥаран ис, саҥаран ис, кытаат. Ээ, ну бу туохха билигин бэйэм саам суох эдэр сылдьаммын эһэм хааларын илдьэ сылдьаммын бу кустуур этим такыратык. Ааһа. Ону Ыйытыыгын? буллаҕына 2000 сыллаахха манна олорор сирбэр туохтааннар массыына массыынаттан суумкалаах харчы уораннар ол аттынан ааспыппын тутаннар дьиэбэр уобус оҥорон үс эһэм саатын барытын туппуттара. Сөп, эһэ. Ээ. Онон буоллаҕына билигин холобур саам суох, ону буоллаҕына ол туохха сытыараннар ол доппуруостаан ол атыны доппуруостааннар үс ый курдук сытыаран бараннар ол сааларбар эһэм сааларыгар туохтаан кээспиттэрэ ыстатыйалаан вот эти туох таһаараллар баата. Сөп. Ыйытыыгын кытаат түргэнник. Ээ, ону буоллаҕына биир саам буоллаҕына эһэм саалара биир саам уоһа тугатын эбит, онон буоллаҕына ремонт диэннэр икки статья гыммыттара эһээт. Ону буоллаҕына кэнники ол оттон хатаан быһа туохтаабаккалар мин босхолонноҕум дьэ босхолонон. Ону ти кэнники саа атыылаһыахпын баҕарабын ол 2000 сыллааҕы дьыала буоллаҕа дии. Дигини ол миин албыннаан идиһэттахтара дии. Ону балтыан ааспыт киһи саалынан кыратык кустуохпун баҕарабын уонна саалынаммын кэнники сиэммэр да хаалларыахпын сөп буоллаҕа дии дии. Сөп, ыйытыгын өйдөөтүбүт. Итиннэ хайдах буолар? 2000 сылааха хаат эһэтин сааларын бэйэтэ хаата суох эбит. Мин өйдөөбүппүнэн эһэтэрин хааларын былдьаппыт. Онтон билигин онон дьыла тэриллибит. Билигин хаҥа хаалыан баҕара кыаллар дуу диэн. Ото бу буоллаҕынан бу херээн көрдөххө 222 статьянан хайаабыттар болу миэрэҕэ тардыбыттар болу бу уголовный кодекс сайп ол курдук бу Үрбөтөххус июньҥа бу 2021 лаахха туох хаҥ хокон киирбитэ 231 диэн онно буолаанан уларытыы киллэрбитэ ол уларытыыга туох баарытай диэн өскөтүн бу урут кокуда кэмнэргэ туох саа өттүнэн бу да бу туох саа өттүнэн сууттан жип буоллаҕына бу средний тяжести диэн иҥинде орто сууттан жип буоллаҕына сааны хаһан ылбат кинигэйин Бу биир статья уже бар буолла даҕаны дии. Это ничего без шансов. Оннук аха. Уопсайынан өссө биир истээччибитин олох түргэнник ылан истэн биһиэх онон биһиги тохтуохпут, халгы хоруйдуохпут. Дьэ үтүө күнүнэн. Мин бу Аматтаартыбы Василийбын Алааска олорор. Сөп, ыйытыгын чопчу уонна кылгастык. Атилаахпын маннык бу кыылы кус Кыл көтөр тыа көтөрө баҕай саллар эһэ сүүһүгэ сылгы мээлэ киирэ суох этэ. Онон бултаана дьарам тохтотон уонна айылҕалы тиэстээр буолбут Иисус Христос. Сөп, өйдөннө. Хөп. Бултаан бүтүн диэн буолла. Ону йылга естиһэр диэтэ. Хөп. Ити маннык диэн кылгастык этиэхим бааран. Сааны туһанан буруйу оҥоруу элбиир дуоҕа ирди быйыл. Оттон сааны буруйу оҥороһун оттон быйыл кэнгэ таххалик диэххэ бу утан дьон туох арый бу арый эппиэтинэстээх буолбут бу ыйдылга көрүҥэ буолла бу отто биһи Дьокуускай куораппытыгар оройуоннарга оттон барым бар оттон бар көстүөлэр манна биһи Дьокуускай куоракка тахалик Дьокуускай куоракка урукку сылларга бар этэ быйылгы бу бес ый түмүгүнэн пока Таххалик. Түтүтүдьэ. Ото били балконтан ин ытыылыр дьоннор баар буолааччылар. Оттон балконтан быйыл ыта иликтэр. Ити былырыын былырыын быһылаата дуу? Аха, бу быйыл бута ас бу иккин дьиэлэннэр өттүгэр баар этэ эрээри ол кини буоллаана туох шумовой бистилетин ыппыта ол кигулике он Канада тоһох. Сигнальный бистили. Сигнальный сигнальный бистили. Чэ, бити сигнальный бистили тиби кылы воздушкалара туһанан ити көҥүллэнэр дуһуохту. Ити күстээх воздушкалар бааллар. Букатын сүүстүү метрэ бер. Ити Ото ити хетте хылый бет зор төндүк боллаганан биһиттен ити эмиэ галкасту көҥүл эмиэ туох галкастурный хакени курдук көҥүллэһап. Өскөтүн бу туох галкастурный хааларга ылгаа диэн дичен жисир ылабыт те. Онтон буоллаана бу пневматика эмиэ ылпаа диэн. Эмиэ оннук именере оннук же. Туох турута туох бу охот билет бит камыгыйа үөрэх эми бараан. Осынан киһини эчэтэр бу бэйэни көмүскэнэр туохтары миэхэ аятардан тугааһыахтаахтар. Оттон киһини эчэтэр диэн оружие самообороны бар бу нурукката травматический бистэлиттиэн бар. Онно буоллаҕынан уратыта диэн били охот билетер наада тоох. Маҕаһыыҥҥа кини көҥүл атыыланар. Кини көҥүл травматическай бистилет көҥүл атыыланар. Оннуга эмиэ анал лицензиялаах маҕаһыыннар атыылыахтаахтар дуо? Эмиэ оттон оннуга анал лицензиялаах маҕаһыыннар бу биһиэхэ бу маҕаһыыннара эмиэ оннук лицензиялаахтар. Бу бу хаататтан уратылар диэн кинилэр буоллаҕына 5 сыл буола-буола бу туох үөрэҕэ аһаллар. Эбэһээт правила безопасного обращения с оружием диэн 5 сыл буола-буола ити травматическай бистилээттээх дьоннор үөрэҕэ аһаллар. А бу гладкоствольнай бу хаалаах дьоннор оннук ааспаттар. Дуо? Тоҕо оннугуй диэбиккэ дылы. Ото үчүгэй буллаҕа дьоҕолору. Ото бу именно бу оружие самообороны туох эти травматические бистилеттин бээлэрин көмүскэнэр алаллар буоллаҕа. Ону бээлэрин именно бу хайдах түгэҥҥэ бээлэрин көмүскэн бу ыллар да кини мигин үөхтэ буолаах тыынытан киирэн барбаттар буоллар иһин бу хайдах түгэҥҥэ бээлэрин көмүскэнэллэрин кинилэр билиэхтээхтэр бу кинилэргэ бу куттал чуолаан бу суохтаах дьиҥнээхтик олохторугар оччоҕо эрэ тутар быраптаахтар бу эрэһиинэ бу дьоннор атар бисэлиттэрин Сөп тоҕо. Дьоноттон туохта диэбит иһин биһиги оттон биири битими түмүктэ түмүктэнэрэ буолда. Кылгас тохтобулга барар, угуйукка барар кэммит тиийэн кэллэ. Күндү көрөөччүлэр эһиги арахсан хаалыман, быһа эфиргэ эриэҥҥит кыттаарыҥ 32 00 66 32 11 66 диэн нүмердигэ эрийэн сэргиир сэҥээрилэргитин биэриэххит. Төгүл дорооболорун күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин салгыыбыт. Оттон биһиэхэ билигин салгыы Саха Республикатын булка уонна булт ресурсатын харыстабыла департаменын сүрүн специалиһэ Георгий Харитонович Колесов кыттыар кэпсэтиибитигэр бүгүн оттон бары бэркэ диэн билэрбит курдук туйахтаах лицензиятын сайабылыанньатын билигин даҕаны ылыы бара турар ол гынан баран олох аҕыйах күн хаалла аны туран буллаҕына от ыйын бастакы күнүттэн саҕалаан бу күһүҥҥү уонна кэлэр сааскы куспутугар лицензияларбыт тиийэн кэллэ уонна туһунан ааспыт 5 ый түбүгүн эмиэ биһиги артык истиэхпитин баҕарабыт ол оннуттан пока Георгий тыынылар кэмҥэр биһиги бу кимдин Сергейдин бэрт аҕыйах боппуруоһу көрөн биһиэххэ мин медосмотру саа үтүүтүн уонна киһиэхэ хас саа көҥүллэнэр туһунан чопчулаан этиэхпин баарым бэ кылгастык. Медосмотрбут хаһан хайдах ытыллыахтааҕай саабыт киэнэ? Это бу федеральный закон 6.1 статьяны ирдэбитинэн хас биирдии хаалаах киһи 5 сыл буола-буола туох медхамыһыйа барыахтаах. Өскөтүн бастаан хаалар киһи буоллаҕынан медхамыһыйа баран баран биир сыл иһигэр саалыын хэп онтон успейдаан буоллаҕынан ол биир сыл иһигэр ылбатаҕынан медхамыһыйатын хоруга бастакылааччыга бүтэр. Онтон өскөтүн хаалаах киһи бу медкомиссия баран баран сааллаҕынан онтуката медкомиссията бу 5-5 сыл хуруктаах буолар холобур буоллаҕына бу ыйыл ылар эһиил эмиэ хаалар түгэнигэр ол медкомиссия хоһуттан кини барбат онтон буоллаҕынан бу 5 сылынан успейдаан ааспатаҕына бу туох туох баар киниэхэ билигин илиитигэр бар саатан көҥүллэрэ бу бу туох баар 106 статья бар пункт пятая часть первая диэн туохха федеральный закон барыри оччоҕунан онно ол сокуон ирдэбилинэн бу бу суруктах таһааларын көҥүлэ кини туох быһыллар ол ол түмүгэр кини ол хайыр хааларын стажтара эмиэ бүтэр бу нарез саатыттан хоһуттан 5 сыл барын ол түмүгэр оннук котторор түгэнигэр. Сөп, оттон саабын хүтэрдэхпинэ, уордардахпына хаһан ханна хайда биллэриэхтээхпин он хаама хүрүнэ хас күн иһигэр, хас чаас иһигэр диэн. Саа хүтэр түгэнигэр не по суток диэн ха ити үрбэтэр точка биир диэн статья биллэн биэрбитэ. Онно буоллаҕынан холобур оруйун сылдьан хүтэрэ буоллаҕына кини хайыахтаах Олохтоох Росгвардия. Олохтоох Росгвардия отдел полиции. Полиция отделыгар бу хаабын хүтэрдим. Бэйэм көрдөөн булбатым бу хаабыҥ буоларбар көмөлөһүҥ диэн бу кини заявлениенан эбэһэт хоруйуохтаах. Ыстырааптанар дуу, суттанар дуу? Бу биир күн иһигэр кини успейдан хайатаҕынан туох биир статьянан ыстырааптанар холобур 20.12 часть 4 диэн буолар нарушение правил ну транспортировка диэн икки статьянан 4.3 диэн бар 2.8 часть 4.3 диэн Манна буолан нарушение правил хранения. Онно туттан хаты сылдьан үтэрбитэ буолаанан 2.8 часть 4 эмалара 4.3. Отто бу массыынандан моторканан сылдьан түһэрip буоллаҕынан кини буоллаҕынан 2.12 часть 4 диэн арахсар. Ити точкаларын иһи үлэттээбэппит гынан уонна уопсайынан туох эппиэккэ тардыллыан сөбүй диэн. Эппиэккэ буоллаҕынан ыстараптара тэттэн хоос биэстэн биэстэн уон тыһыынчаҕа диэри. Онтон ити биир күн иһигэр заявлениенан бу полиция отдел полиции хоруйбатаҕын биллэрбэтэҕинэн кини буолланан эбии 19.7 диэн статья бар туох несвоевременное уведомление диэн хэп. Оччо кини икки статьялынан хаалара буолла. Ол бүһүтэрии туһунан онда бэйтин бу биир күнүһүгэр полиция обращайся кыматах буоллаҕына икки статьянан два и более административных правонарушений буолар. Ол түбүгэр кини туох баар хааларын көҥүллэрэ барыта быһыллар. Онтон эмиэ ол ол кими ол суруктар аастаҕынан эмиэ ыстааһын нарийн ыстаах оһуттан барар. Онон хайаатар дааны өскөтүн туора ууга түһэрэн бистэххэ, хүтэрэн бистэххэ, бистэххэ хайаатар дааны киһи биир суукка иһигэр, биир суукка иһигэр биллэриэн наада, биллэрбэтэнэ кытаанах миэрэҕэ тардыллар. Кытаанах миэрэҕэ тардыллар. Диэн буолар. Дьэттэн Георгий, тыынла түспүтүҥ буолуо. Дьэ бу туйахтаах лицензиятын сайылыыта билигин хайдах бара турары хаһан түмүктэниэхтээҕи уоннаттан хас хонук хаалыы уопсайынан. То биһи билигин на данный момент бэс ыйын отут күнүгэр дылы хомуйа заявкалары. Билиҥҥи туругунан биһиэхэ 16 244 заявка киирэн турар. 16 244. Айбы. Отон отут чыгылаа упсанан те муниципальное образование буол турар жеребьевкабыт. Оны бу порталынан Е Якутия диэн ыталлар де жеребьевка. Ол бу барыта бүтэр. Онон буллаҕына дьоннор кытаатыахтарын наада, успейдыахтарын наада. Жеребьевкабыт аны бэйэтэ быһа холоонтон от ыйын бүтэһигэр буолуохтаах. Ити барытын заявкабытын барытын хомуйан, формируйдаан барытын открыто ыытабыт. Ырсыт диэн бюджетное учреждение бар. Ол тугар оҕоробут. Ол базатыгар оҕоробут. Ким баар киирэн прямой эфиргэ көрүөн сөп. Ссылката сайтка бар буолар. Ол диэн оттон кытаатын диибит. Дьон хүрүннээн та киин бугатын лицензия тарҕаммат улуустара диэн бааллар да заявка ыытыллыбат улуустара диэннэр. Отын Хим бартыгар киирэр. Хим бартыгар киирэр аа. Дьоннор арааны улууска бартыр ыталлар. Оттон хайдах үксүгэр буллаҕына хоту улуустарга ыттахтарына дьон били дьон холобур хатаан тиийбэппит буолуо диэннэр хороҕор ылбаттар Жеребьевка кыйан баран ол чааһыгар булааны биһиэхэ иккис этап буолар холобур дьон ону көрөн баран ол ылбатах же заявкалар иккистээн кэлэн заявление Е Якутиянан порталга ыытан ылыахтарын сөп ол разрешенияларын. Отон быйыл Дьокуускай куорат оонньонуу да холобур туохха туйахтаахха. Дьокуускай куоракка доступтенька холобур баар буолар да. Дьокуускай куоракка таһыл аайы оонньонор разрешение копытныйга только онно бу чугастыыр районнарга элбэх киһи ыытар буолан онно түбэһэр шанс ну соответственно кыракый буолар буолла. Квота хайдах баһаларыттан лимит хайдах быһыларыттан буоллаҕа дии. Оттон лимит квота хаһан ити бүтэһиктээҕи биллиэхтээҕий? Ити лимит квотабыт биһиэхэ туохтан тутулуктаах опциянан. Холобур дьоннор разрешениены ылаллар. Уонна кинилэр төҥүннэрэллэригэр ну сокуон быһыытынан кинилэр разрешение кэннигэр суруйуохтаахтар. Хас кыылы бултаатылар. Ону туттардахтарына биһи опциянан ыламмыт туох оҥоробут? Ну, статистика. Хас кыл быйыл бултаннай, ол аата били биһиэхэ подтверждение курдук буолар. Бу кыыл баар эбит. Онон уонна ол зумбу нөҥүө көрөн биһи туохпутун оҥоробут, квотабытын оҥоробут. Уонна дальше оннукпутун бу ыытан иһэбит, үлэбит оннук баран иһэр. Ата бу 2 сүүс балтаһаллааҕы бул дьылын квотата барыта быһаарыллан турар да? Барыта быһаарыллан турар. Уже барыта бэлэм, онно жеребьевкабытын кэтэһэбит. Онтон холобур туох диэн баар этэ дии? Холобур биотехния тэрээһин ыыппыт дьоҥҥо уопсай квота хас эрэ бырыһыана барыахтаах, бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар туохтарга диэн инник туспа, бөрөһүттэргэ диэн туспа эмиэ баар этэ дии. Ити хастыы бырыһыан этэй? Быйыл оттон олну бу эттэххэ үчүгэй билбэппин. Биһи именно онон дьарыктанар отделлаахпыт. Отдел регулирования диэн. Ону интэриэһиргии дьоннор хаһан баар биһиэхэ эриэххитин сөп. Ити тугис диэн диэҥҥэ биһи туппут барыта баар, нүмербит баар, сайтка барыта контактнай нүмердэр бааллар. Бу кэм интэриэһиргээбит эриэн ыйытылыан сөп. Быйыл хаас кус болдьоҕо чугаһаан кэлбитигэр дьэ өйдөнөн кэлэн лицензияҕа суруйдум. Икки нэдиэлэннинэ ынырыктаах уочарат эптэ. Икки нэдиэлэ иһигэр Дьокуускай куоракка ханна даҕаны лицензияны ылар кыах суох. Биир даҕаны бириэмэ биирдэ барытын дьон ылан кэбиспиттэр. Уустук балаһыанньа үөскээтэ. Деп, оттон олохтоох эргэ тиийэммин ыллаҕым диэп. Ол вопрос буолбатах. Онтон дьэ бу билигин от ыйын бастакы күнүттэн дьэ күһүҥҥү куспутугар эмиэ хаҥаланаары турар. Ити хайдах быһылаахтык ханна ыытыллыахтаах киһи хантан тиийэн ылыаҕай? Улуустарга буоллун, Дьокуускайга буоллун. Отут инник дьон мустар киһи усанан эрэй бөтө көрөллөр дьоннор. Хойутаан өйдөнөр. Бары хойутаан өйдөнөрлөр. Ону биһи быһаарар ити. Выдачабыт эрдэ эрдэ хаҕаланар буолла. Холобур, бу от ыйын бастакы күнүттэн хаҕаланар. Онно буллаҕына эмиэ заявлениеларын Е Якутия диэн порталынан ыытыахтарын наада. Уонна манна куоракка Курашова 32 департамент охота ылыахтарын сөп. Ол эбэтэр 202-га Якутский комитет охраны природы диэн эмиэ ылыахтарын сөп. Оттон уонна атын улуустарынан эмиэ ханна записьтаналларынан баран ылаллар. МФЦ-га диэтибит да? МФЦ-га эмиэ ха биэриэхтэрин сөп. Но МФЦ нөҥүө улсанан били элбэх туох орган нөҥүө барын наада булла дии. Барар, кэлэр, онон була арый да өр бу хоҕус буолара булан МФЦ-нан кинилэр оперативно ылыахтарын баар булуохтаах холобур Е Якутина записьтаналлар отуйун бастыгын үттэн. Ол биримэ турураллар, ол же биримэ кэлэн ылан баранна барыахтарын сөп. Очалкайын турбаха. Күһүҥҥү куспутат атырдьах иэн икките икки саҥартаһаҥнаачы. Онтон кэнниттэн онон дьэ уочарата суох баһаалыста тиийэн отуйун бастайы күнүттэн лицензиятын ылбытынан баран мин курдук лицензията суох хаалыман диэххэ. Биһиэхэ наоборот үксүгэр ула дьоннор булуун не биир нэдиэлэ хааллаҕына ыйын бары кэлэллэр. Сүүрүү көтүү хааланар буллаҕа. Отон иһиэхэ саа туттарытыгар эмиэ буолар бата документ. Сам болдьоҕум бүтүө хас күнүнэ тиийиэхтээхпин. Мин икки иннэ тиийэбин ду иннэ тиийэбин ду. Оттон билигин хоккумут олоруйан туох диэн не позднее месяца окончания срока действия разрешения диэн Ола хаама хойутаабыта биир ый барынан. Биир ый. Аха, хаама хойутаабыта. Ну он эн хойут болдьоон бити Фирадя полакана бидди барна керек канап холобур. Эй дуа. А уонна хаан болдьоон бардын тэнниэ канап эми миска мая бармарыңын. Ну хойутаабыта биир ый. Хокон ону көҥүллээбитэ. Оччоно холобур алта инниттэн хыл аҥарантан тиийэммин уже оҥотторон барыахпын сөп буолла. Хыл таҥарыттан интен кэнэн уже оҥотторон кириэххин хайда бириэмэлээххинтэн көрөҥҥүн. Урут холобур туох буолар этэ дии. Били кыһын оҥотторбут буоллаххына хайаан да күһүн тиийэҕин ыйынна тиийиэхтээххин инньэ гынан отто күһүн бу сезон хаҥа туох да үлүгэрдээх элбэх киһи сүүһүнэн киһи уочараттаан турар бу билигин чахчы табыгастаах буолбут эбит табыгастаах бу форум бу туох вахтовой методынан үллээччилэр элбээтилэр олор буоллаҕына бу кылгас болдьоххо опусара килэһдьанна бу аныскы бу хаалара суруга тахар кимитер кини вахтаабар буолахтара ол иһин бу эрдэттэн уһатыахтарын эмиэ хаһан баар көрөннөр. Дьэ табыгастаах буолбут. Дьэ Георгий бу Сергей биһиэхэ 600 аҕыс саа изъятиеҕа барбытын 410 административнай дьыала протокол толоруллубутун кэпсээтэ оттон ити кус чааһыгар хайдаҕай бу ааспыт биэс иһигэр кус сокуонун праватын көрүүгэ. Муус устар бэс күнүттэн бэс ыйын бэс күнүгэр дылы опциянан охотнадзорунан 291 рейдэ буолбута. Ол чэрчитинэн опциянан биһиэхэ 185 орудие охоты изымайдаммыта, ол онтон 105 үһэ огнестрельное оружие, үрбүүс электроннай устройство ол битэр электромонуктар, тоҕус штука капкан или петля, уонна даҕаны үрбэ аҕыс продукции охоты. Капкан уонна петля ол хаас туохха капканныыллар да? А то оннук случайдар бааллар аха. Оннук изымайдамыттар бааллар. Ол 406 рейда тухары буллаҕына икки аҥаар тыһыынча киһиэхэ инструктаж ыытыллыбыта по соблюдению правил охоты да по пожарной безопасности ону постоянно үлэ бара турар диэхпин баҕарабын. Дьэ бу икки икки орган икки тэҥҥэ кэлэн олороҕут дии. Охота инспектор мен саабын былдьыы бырааптаах да. Ото бу хоконун Хоконунан бырааптаах. Изымайдыыр булнаҕа дии. Онтон тиийэмин ирдэһиитин мала иһигиттэн тиийэн ирдэһэбин. Иһиг дьылана ханна мировой суукка гытаҕат ту ханна барар ду мин хайдах быһылаахтык ити буолар. Холобур мин электромонуктаах олорон түбэстим. Моногум былдьанна, саам былдьанна, төннүбэттии барда мин ханна ханна тиийэн быһаарсабын. Департаментга министерствоҕа тиийэбин дуу эбэтэр Росгвардия барабын тута. Таби основной материал административный материал составляет инспектор. Уонна ол материалларын барытын билимнээн баран туохха биэрэр мировой судка. Уонна дальше уже по решению суда холобур суд аатын түҥүннэрэр буоллаҕына этэр, лишение права охоты барар буоллаҕына ол аата туохсанан хайыр. Уже дальше Росгвардия бар информация. Онтон дальше уже Росгвардия сотрудниктара дьарыктаналлар. Онтон ол кэлбит хааларга буоллаҕынан суут решениетин көрөбүт биһиги. Онно буоллаҕынан вернуть тем буолар. Оччону вернуть тем буоллаҕынан лишить права на охоту диэн бар. Уонна оружие вернуть тем буолар. Аны лишить права на охоту диэн буоллаҕынан биһи буоллаҕынан на основании вот туох тем бар туох тема четвертый пункт бар туохха аннулирование разрешения диэн бу на основании аннулирования разрешения бу кини буоллаҕынан акайыр Сааларын биһиги барытын хайыбыт. Туох баар бултаатын барытын, аат модьахтарын барытын быһабыт, андыртыбыт. Онно хааларын биһиги барытын бэйэбит ылабыт. Эти киһи аны кытаран кэнники бултуур да хайыр да быраабар да буолан. Онтон мин воздушканан бултуохпун сөп дуо диэн. Хэттэн Джоултан күүстээх воздушканан мин тугу бултуурум көҥүллэнэрий? Оттон бэйэн холобур воздушканан бултуохун барар буллахына разрешениелаах буллахына уже бултуохун хөп. Тугу бултуохпун сөбүй? Онно уже Холобур ти киисиин курдук туохтар булу да? Түүлэ күн түүлээҕэ дуу? Онно правила охоты бар. Усунан барыта хурулла сылдьар. Там мин туох көҥүллэнэр буолуохтаах. Да пернатую дичь бултуохпун сөп. Уонна ол киһи иин үчүгдүк көрүөххэ наада. Мин ата Осону биһи өссө хайыахпыт, чуолкайдыахпыт, эрги түгэр маара. Так, түнтэн бу түмүктээн эрэбит да. Түмүктээн эрэбит ол. Онно булланан билигин бу харсыҥыттан алта бу отутус ииргэ диэри туох буолар. Акция кэллэ биһиэтэ буолла военный частан туохтар кэллэр военный служащий кэллэ именно сааны суоҕалаһан. Онон ана байыаннай дьайыы холобур саадыттарын баҕалаахтар. Бу Росгвардия халаатыгар киирэн Бу Дзержинского 35 дробь 1 уулусса турар биһи административный зданиебыта кэлиҥҥит үлэ чааһар кэлиҥҥит бу сааҕытынаргытын туттаргытын эп бу бу тутуска диэри. Сөп. Сергей Васильевич, Георгий Харитонович кэлэн ыстааккытын эһиэхэ махтал буоллуҥ. Бэрт туһалаах интэриэһинэй кэпсии таҕыстайан өттүнэринэбин. Манан биһиги биэдибит түмүктэнэр тэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.